Siguidónan di Facebook di Extra bon tardi i danki di ta sintonisá nos i sigui nos den otro programa i entrevista konosí komo Extraordinario. I den e kaso aki teniendo kuenta ku desaroyonan mundial ku presensia di coronavirus naturalmente. Algun rato pasá durante un entrevista entrevista durante un konferensia di prensa perdon ku gobièrnu, gobièrnu a anunsiá ku en bes di unu, Entretantu e kantidat di personanan infektá ku e viro a bira tres. Den mes rosea, gobièrnu a anunsiá tambe ku tur hende ku ta residensiá na Hulanda i ku tin prueba ku den e dianan aki nan mester ta bèk na Kòrsou, ku nan lo por bini libremente. Na di tres lugá, gobièrnu a anunsiá tambe ku skolnan lo ta será durante un siman i entrante djamarsa awor. Teniendo kuenta ku e situashon aki, e situashon mundial bo por bisa, nos di Extra ta bai hiba un kombersashon ku Dòkter Byron Martina, un yu di Kòrsou residensiá na Hulanda, i Dòkter Martina ta un virólogo na Artemis One Health Research Institute na Delft. Dòkter Martina, bon dia òf bon tardi entretantu serka bo na Hulanda i danki di a konsedé nos e entrevista. Bon dia Anthony, danki pa a pidi mi. Un bon dia y bon tardi, mi ta kere bon dia pa bosnan tambe na bo oyentenan. Dòkter Martina, ta un sekreto públiko naturalmente ku coronavirus tin mundu den su gara i asta ta kreando hopi pániko tur kaminda. E pániko aki ta kresiente, e ta teniendo kuenta ku hopi aspekto naturalmente di e malesa. Bo ta kere ku e pániko ei ta hustifiká? Den sierto sentido ta hustifiká. Wèl, pániko mi no ta kere ku ta ku ta bon. Mi ta kere ku ta bon si pa nos ta alèrt. Anto si bo ta alèrt, nos a mira den diferente kaso di di vírùsnan manera vírùs tempu di temporada di Ebola, ku ora tin hopi panik e desishonnan korekto no ta wòrdu tumá. Dus mi ta kere ku ta sumamente importante pa keda kalm, anto laga e ekspertonan duna bo e advisnan ku bo tin mester pa bo por tuma e desishonnan korekto. Mi ta puntra si e ta hustifiká dikon, pasobra kon bai bin ta un malesa ku te ainda no tin kura p'e, no? Dus den sierto sentido tòg por tin komprenshon si ku hendenan ta hopi preokupá i ku hasta tin grupo ta drenta pániko. Sigur, ta bon pa ta bon pa bo ta preokupá i si bo ta preokupá bo ta mas geneigd pa tuma e advisnan ku ta wòrdu duna. I Dòkter Martina, coronavirus kon bai bin segun ekspertonan òf segun bo persona tambe ta pertenesé na un grupo òf un kadena di virusnan denominá komo corona. Pero kiko ta hasi esaki diferente for di e for di e otronan? Wel, ta asina ku eigenlijk anto esei ta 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 konta pa tur virus. Na momento ku un virus ta nobo den e den e populashon di hende, anto nos ta yam'é nobo pasobra hendenan nunka e no a yega di infektá hende nunka. E virus aki el a bini di di un bestia. Anto tur virus ku pasa di bestia pa hende en prinsipio ta kousa malesanan severo. Konto res ku nos konosé kuater sigur ku ta okashoná verkoudheid tur aña. E kuaternan aki a drenta populashon di hende hopi aña pasá. Nan a haña tempu pa adaptá nan mes na hende i konto res ku nan ta kousa verkoud, verkoudheid, nan no ta kousa verkoudheid severo mas den hopi hende. Ainda tin algun hende, hende grandi, hendenan ku nan sistema di defensa no ta funshoná bon, ku ainda por bira hopi malu di e kuaternan aki, pero e kuaternan aki ya nan ta pertenesé na hende kaba pa hopi aña kaba. Anto esaki, e virus aki ta un virus nobo. Anto esei ta pone, el a, el a drenta den populacion di hende recientemente, anto esei ta pone cu e virus aki por causa, causa un enfermedad severo. Tin, dokter, tin un indicacion si den ki direccion mester busca pa loke ta bestia con bay bin e virus ta ta origina for di bestia? Tin un indicacion den ki direccion mester busca? Sí, tin indikashon ku naturalmente e virus aki a nan a link e na un merkado na China. Ta un merkado kaminda ku nan ta bende tur tipo di bestia, bestianan ku eigenlijk den nos parti akinan di mundu nos no a kustumbrá di kome. Anto muy probablemente tin dos bestia ku por ta a hinka e virus aki den e populashon di hende. Pues tin indikashon di kua bestia a hasi el'e. Tin indikashon den ki direkshon mester buska? Kua tipo di bestia? Wèl, unu ta ku nos sa ku raton di anochi, vleermuis, ta un di e bestianan ku ta kontené kasi tur virus ku nos konosé awe. Nos sa ku nan tin hopi tipo di virus, anto hopi di e tipo di virusnan aki ta parse e coronavirus ku a drenta hende. Dus un di e teorianan ta ku e virus aki a bini dirèkt for di raton djanochi, el a infektá un otro bestia, anto e bestia ei, palingwin, e bestia ei a a hink'é den hende. Di otro banda, tin otro, mi sa ku ta teoria bo tin yam'é, òf spekulashon, ku ta ser bisá ku ta un virus ku hendenan mes a kweek pa ekis motibunan, pa bo mes ta kweek un virus anto despues bo mes ta traha e antivirus pa bo mes sa pa motibunan ekonómiko. Esei por por tin algu di bèrdat den dje? Mi kere aunke ku bèrdat ta ku nos ta alerto ku sierto virusnan por wòrdu traha, No tin niun niun indikashon ku e virus aki por a wòrdu traha. E virus aki e chèns di mas grandi ta ku el a bini gewoon for di bestia. Awor, kon ku bai bin e virus aki su komportashon ta ora ku e drenta den kurpa di e hende? Remarkabel ta ku e ta ataká e parti respiratorio. Esei no ta un motibu pa sientífikonan manera bo persona mes haña indikashon kaba den ki direkshon mester buska i pa por haña un bakuna p'e? Siguro. Anto e echo ku naturalmente mi a kabi bisa hoy nos konosé kuater ku ta biba kaba ku hende pa hopi aña largu. Pero den e último dos dékadanan tabata tin dos, unu ta e SARS coronavirus ku a a tambe a drenta den e populashon di hende na aña 2002, 2002, 2003, e tambe a kousa infekshonnan di e e di pulmon, e e respiratory system basta severo. Despues di esei a bin un otro ku yama MERS. Anto durante di e epidemianan aki, sientífikonan rònt parti di mundu a traha pa por pa por tin un vaksin. Den e kaso di e promé SARS coronavirus aki, el a desaparesé. Despues di 2003 el a desaparesé, no a bin mas. Esei a pone ku e vaksinnan, e vakunanan ku hendenan a traha riba dje, nan no a sigui traha riba dje mas, pasobra no tin un merkado. Nan no a sigui traha riba dje. Pero nos a siña hopi kos for di e virus, e dos virusnan ei. Dus awe, eigenlijk, bo por traha un vaksin entre den dos pa kuater siman, un vaksin por wòrdu traha. E problema ku e no ta e no por wòrdu usa ta ku mester tèst'e, mester tèst'e pa sa sigur sigur ku e ta safe. Pasobra bo no por duna hende, hende gewoon gezond, hende bon bon, duna nan un vaksin ku ta ku ta bai hasi nan malu. Anto e proseso ei pa tèst si e vaksin ei ta safe, e por dura sigur un aña pa un aña i mei den e e situashon aki, kual ta un situashon di emergensia. Normalmente e por dura dies te diesinku aña promé ku un vaksin ta kla pa pa subi merkado. Awor aki dor ku nos ta siña hopi, nos tin hopi tèknik kla kaba pa wòrdu usá, bo por bisa ku por bai un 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 pad, un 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 kaminda hopi mas kòrtiku, hopi mas lié, pero kòrtiku i lié ainda ta nifiká un aña i mei pa dos aña promé ku tin e vakuna. Aparte di esei bo ta kofundador di un instituto aki tambe na Kòrsou ku ta hasi investigashon. Di parti di Organisashonnan Mundial di Salú, apelashon a wòrdu hasi riba bo òf e instituto kaminda kaminda bo ta laborá pa hasi investigashon komo e bin pasobra tur tur tiki por yuda yega na algu. Sigur sigur. Aki na Delft tambe nos ta hasiendo investigashonnan pa wak kiko nos por hasi. Anto en general tin dos kaminda. Un dje kaminda ta pa bo traha un vakuna, manera mi a bisa kaba e por dura un aña i mei pa dos aña promé ke por subi merkado. E otro kaminda ta pa traha un remedi. Anto bo por traha un remedi nobo òf bo por bai wak den tur e remedinan ku nos tin kaba awor aki, kua di nan por a traha kontra e virus. Pasobra si nos haña unu ku ta traha, anto un ta un remedi ku ta wòrdu usá kaba, e kaminda pa wòrdu us'é, pa pa por us'é ta bira hopi mas kòrtiku. Ta nifiká ku dentro di di tres pa kuater luna ya e remedi aki por wòrdu usá. I eigenlik nos a haña un par, tantu nos komo otro koleganan internashonal a haña un par ku por ta por wòrdu usá kontra e virus aki. I awor aki nos ta ta testi den un populashon hopi mas grandi di hende ku a wòrdu infektá pa wak sigur sigur ku e ta traha. Bueno, esei no si por hasi tèst libremente riba ser humano ku nan? Sí, esei pasobra bo ta konsider'é un tèst pasobra eigenlijk e ta un remedi ku ta eksistí kaba. Por ehemplo, tin un remedi ku ta wòrdu usá pa trata hiv. Ta un remedi ku nos sa ku e ta relativamente safe pa bo trata un hende ku ta infektá ku e virus di aids. E remedi aki tin indikashon, en e indikashonnan aki a bini kaba for di na momentu ku e virus a kousa un epidemia na China. Nos tin evidensia ku na China nan a us'el pa trata algun pasiente i algun di e pashèntnan aki a a sobreviví. Solamente mester tèst nan den un populashon mas grandi i esei nos por hasi awor aki. I Dòkter Martina, pa bai bèk riba e vírus as such, bèrdat ta ku e vírus aki ta keda bibu ora e wòrdu saká, for di for di kurpo di hende of for di su boka? Ta bèrdat ku e ta keda bibu riba superfisie pa algun ora promé ku promé ku e muri? Sigur. Anto esei ta pa kada un vírus e ta diferenshá. Tin algun vírus ku ta keda infeksieus, ku ta keda bibu, laga nos bisa diesdos ora, tin ta keda 24 ora. Esaki nos ta kere ku e por ta dura 48 te 72 ora ku e ta keda bibu. Ta nifiká ku na momentu ku bo infektá bo mesa, por ehemplo, dor ku bo man tabata tin e virus, bo pone riba e mesa, un otro hende bini, nan mishi ku e mesa, nan tambe por wòrdu infektá. I ta ser bisá tambe ku e virus aki ta ménos resistente den klima trópiko. Esei teniendo kuenta ku tin relativamente tiki kaso, por ehèmpel den Karibe i por ehèmpel na Afrika. Pasobra por mira e mapa mundial di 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 coronavirus ku parti grandi di Afrika bo no ta mira dots, parti grandi di den Karibe tampoko. Tin algu di bèrdat den e teoria ei? Sí, nos no por bisa sigur pa e virus aki, pasobra e virus aki ta un virus nobo. Nos tin hopi kos ku nos no konosé di dje, nos no sa di dje. Loke ku nos por hasi ta kompará e virus aki ku otro virusnan ku nos konosé òf virusnan ku parsé. Anto ora nos hasi esei bo ta mira ku e virusnan ku nos konosé ku ta parse esaki hopi, nan no tin e kapasidat pa repliká i verspreid nan mes hopi bon, efisientemente, ora e temperatura ta haltu. Pero mi tin ku bisa ku den e e ehèmpelnan ku bo a duna, ora ta trata di Afrika nunka nos no sa sigur si na Afrika ta kasonan no tin òf nan no ta raport'é pasobra nan sistema di di salubridat ta ta no ta dje bon ei. Si bo tuma kuenta ku na Australia kaminda awor aki e temperatura ta sumamente haltu tin hopi hopi kaso di di e coronavirus. Na Iran tambe temperatura ta hopi haltu, tambe tin hopi kaso. Ke men di no ta asina ku nos por bisa pasobra no tine den Karibe, pasobra no tine na Afrika, muy muy probablemente. e no por kontra kayente. Pero loke nos konosé for di otro virusnan bo por bisa ku nos ta hoop ku ora bira kayente, foral na e paisnan friu manera aki na Hulanda, ora bira kayente e e virus no ta transmití su mes mas efisiente entre hende en dus e epidemia ta baha. Tin sospecho tambe ku esei ta un parti ku Dòkter Gerstenbluth tambe a kompartí ku nos, ku aparentemente tin sierto indikashonnan ku e virus ta kambiando di komportashon. Kiko dòkter bo bisa nos di esei? Komportashon di nos bisa den su aspekto mas amplio. Wèl, tin tin dos kaso, dos publikashon ku ta bini di Shina ku ta bisa ku e virus ta kambia. Anto ora nos hasi, ora nos wak aki na Hulanda, nos kompará e virusnan ku nos tin aki na Hulanda, ku nos isolá aki na Hulanda, for di e virusnan ku nan a isolá otro kaminda den Europa, nos ta mira ku hopi di e virusnan aki ta pase esnan di Italia. Anto e e ta kambia un tiki. Esei no ta nifiká si ku su komportashon ta kambia, ta den kaso ku e ta bira mas virulente, ku e ta bira mas agresivo, etcetera. Pero dos estudio chines a bisa esei, pero nos no tin indikashon eigenlijk for di loke ku nos ta mira na Europa. Nos ta mira si ku e virus a kambia, pero nos no tin indikashon ku e virusnan a kambia di tal manera ku nan komportashon tambe a kambia. Tin tin hendenan mi ta papia di mutashon. Kiko ta duna nos di su splikashon kiko ta mutashon anto si esei ta aplikabel pa e virus aki? Si, e e ya, e e pregunta ta un pregunta difisil, pero mutashon ta nifiká ku eigenlik tur tur kos den den un hende i den un bestia, den un virus tambe ta wòrdu determiná dor di e proteinanan ke tin. E proteinanan ku e tin ei ta wòrdu ta wòrdu gekodeerd dor di kuater lèter, A, C, T, G. Awor, si e ta kuminsá ku A, anto e kambia bira C, nos ta bisa el a muteer. Pasobra e no tin e volgorde A, C, G, T mas. Dus si un di e lèternan kambia, nos ta bisa e vírus a muteer. I esei ta nifiká ku el a kambia, ku el a kambia di struktura i komportashon tambe? Anto esei ta e kos difísil, pasobra tur vírus ta kambia. Nos konosé tur vírus ku nos konosé ta kambia di un manera òf otro. Pero masha poko di e kambionan ei ta pone ku e komportashon di e vírus ta kambia. Dus eigentlik nos no ta kere tampoko ku e vírus aki ta kambia di tal sistema ku su komportashon ta kambia. Esei nos no ta kere eigenlijk. No tin niun indikashon tampoko ku ta mustra ku e komportashon di e virus lo kambia si e muteer. I i dòkter, e persona ku keda infektá, un persona ku keda infektá i bira malu, te na ora e rekuperá mes, ta un persona ku por bira malu atrobe tòg? Pasobra komo bai bin no tin e no su kurpa no ta traha anti antikuerposnan. Ke men e ta un persona ku ta keda un tiki vulnerabel i por bira mal atrobe. Wèl, pa e vírus aki ta asina ku si bo bira malu dor di e vírus aki, dor despues bo a bira bon bèk. Nos ta kere ku sigur e e siguiente par di añanan bo no ta bira malu mas dor di e mesun vírus. Anto esei ta algu tambe ku nos por bisa di e manera ku nos konosé kon otro vírusnan ta traha. Nos sa si ku despues ku añanan ta pasa, bo ta bira mas vulnerable pa e mesun virus aki. Pero mi ta kere ku si bo wòrdu infektá awor aki, den e próksimo sinku pa dies añanan lo bo ta protehá pa e mesun virus aki. Sorry pero mi no ta mira komo komo un leek naturalmente mi no ta mira lógika den dje pasobra si Si no tin si no tin kura p'e, si no tin bakuna p'e, kon por ta ku bo ta protehá tòg di dje? Ku tur rèspèt pa e pa e pregunta. Paso pasobra ora bo wòrdu infektá e promé bia, bo ta bira malu, bo ta bira malu pasobra bo kurpa no ta tra no no por traha un defensa kontra e vírus lié. Pero esei ta no ta nifiká ku e no ta traí, e ta traha un defensa. Anto despues ora bo bira bon, bo ta bira bon pasobra bo kurpa a traha un defensa. Dus bo kurpa a bringa e virus. Ora kurpa a kaba di bringa e virus, bo ta traha un tipo di memory, un tipo di geheugen kontra tur virus. Esei ta pasa tur tur virus. Anto e geheugen ei ku bo a traha ta pone ku bo ta wòrdu protehá kontra otro kontra e mesun virus ei pa e próksimo sinku pa dies aña. I i dòkter tin tin virusnan naturalmente manera dòkter a introdusí bisando ku no tin No tin bakuna pa nan y no tin un indicacion cu esey lo bay ta pa e proximo e proximo añanan. Djis menciona algun dje virusnan cu ainda no tin no tin bakuna pa nan. Wel, tin diferente virus cu nos no tin bakuna p'e. Un, por ehemplo, ta RSV, ta un virus cu tambe ta causa verkoudheid. Vooral mucha chikitu por bira hopi malu di dje, hende grandi tambe. Pa niun di e otro coronavirusnan no tin vacuna. Tin virusnan cu nos ta yama rinovirus cu tambe ta causa verkoudheid cu tampoco nos no tin vacuna p'e. Pero tin virusnan mas grave manera virus cu ta infecta bo igra. Hepatitis C, por ehemplo, nos no tin vacuna p'e. Anto kico ta determina si tin vacuna of no? Uno ta e mercado. Pasobra con cu bay bin, al final di cuenta ta e companianan farmaceutico, e companianan cu ta traha remedi, ta nan tin cu trahe. Si nan no ta mira un merkado, pasobra no tin hopi hende ta wòrdu infektá òf hendenan ku wòrdu infektá no ta bira, no ta wòrdu infektá di un manera hopi grave, nan no ta traha e vakuna. Dus tin dos motibu, unu ta pasobra e ta hopi difísil pa traha, wak por ehemplo hiv, nos no por traha un vakuna kontra dje pasobra nos ta komprondé kon nos tin ku traha. Hepatitis C tampoko, pero tur e otronan nos por traha un vakuna, pero no tin un merkado pa nan i ta p'esei no tin vakuna tampoko. I e e virus aki, e coronavirus, e ta e ta un dje virusnan ku por ehèmpel por por ser transmití i infektá un otro persona dor di por ehèmpel di ta landa den mesun pisina? No, e e e no, pasobra anto Kora bon, loke ku mi a bisa ta e virus ke ta un virus nobo, nos no konosé tur kos di dje, eh, pero pa loke nos konosé ku otro virusonan e no lo e no pasa, no. I dòkter, duna nos un komo komo un spesialista i un eksperto riba tereno aki, kiko ta e mihó mensahe ku bo por duna òf un rekomendashon, un konseho ku bo por duna nos poblashon ku kon ku bai bin tambe ta un tiki asina parti dje pániko mundial? Ya. Wèl, laga mi kuminsá na bisa ku e vírus aki WHO, Wereldgezondheidsorganisatie, a deklar'é un pandemie. Anto un pandemie ta nifiká ku e ta e ta bota ñele eigenlijk kasi na tur parti di mundu. Anto dos, e pandemie ta nifiká ku bo no por stòp'e mas. Dus e virus aki nos no por stòp'e, e ta yega. E ta yega Kòrsou, e ta yega na tur pais. Ora e yega, sierto medidanan ta wòrdu tumá i gobièrnu huntu ku e e gezondheidsinstansianan lo tuma e medidanan. Mi konseho ta pa bo pa e hendenan na Kòrsou vòlg e konsehonan. Loke ku nos a mira na Italia, na Italia e situashon ta sumamente èrg. Hopi hopi hende ta muriendo. Nan ta muri pasobra no tin lugá mas pa trata nan. Awor dikon? Ta unu ta pasobra Italia a tuma e e maatregelnan na muchu laat. Esei ta un. Pero na Spaña tambe e situashon ta saliendo fo'i man. Pero na Spaña nan a tuma e akshonnan relativamente trempan. Pero tòg dikon e e malesa ta saliendo fo'i man? Pasobra e hendenan no ta tende. Por ehempel, bo ta bisa e hendenan, si bo ta malu keda kas. No keda kas, bel dòkter, dòkternan mes ta bin seka bo, tuma tèst enzovoort. Loke bo ta mira na Spaña ta ku e hendenan ta bai dòkter tòg. A bai dokter tog, bai hospital tog, kaminda tin mas mas hopi hende, anto einan nan ta pega tur e otro hendenan. Dus ta sumamente importante pa nos hasi, tuma e konsehonan na serio i apliká nan. Un un di e medidanan ku probablemente lo wòrdu tumá ta loke ku nos ta yama social distancing. Ta nifiká ku nos tin ku stòp tur aktividat kaminda hopi hende ta bini riba otro. Tòg bo ta haña, aki na Hulanda por ehemplo, tòg bo ta haña ku hopi hende ta sali bai fiesta tòg. Nan ta bini kami hopi hende riba otro. Anto si nos mes, anto pasobra ora ku e virus aki yega na un lugá, nos ta bisa awor aki nos tin un guera. Pasobra ta un virus ku nos no por bringa e ta fásil. Dus ora bo bisa bo ta den un guera ku e virus aki ta nifiká ku nos tur, tur tur hende mester kontribuí na e na e echo ku nos tin ku bring'é i kon nos ta bring'é. Anto loke ku e públiko por hasi ta tuma e desishon, tuma e e atvisnan ku wòrdu duná na serio. No bai kaminda tin hopi hende, laba bo man, etsetera etsetera. E ta un virus, tambe mi ta puntra, dòkter, esaki ta un virus ku kisas por wòrdu transmití dor di piká di sangura, por ehèmpel? No. E no por wòrdu transmití dor di piká di sangura dor di dos motibu. Unu, e virus no por repliká den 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 sangura, manera dengue òf otro virusnan, zika, chikungunya, eseinan ta repliká den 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 sangura. Anto e di dos ta ku un hende no tin hopi virus den su sanger. Anto pa bo por infecta un sangura e virus mester ta na un cantidad grandi den bo sanger. Algun hende e virus ta bin den e sanger pero e virus mucho abou pa por infecta ni maske ke ta por pa por infecta un sangura. I ki ki recomendacionnan mas dokter ta duna aparte di laba man cu tur e e e consehonan cu gobierno djaki nan mes ta dunando comunidad? Ki recomendacionnan mas dokter por Por duna por ta no solamente na comunidad en general pero kisas na bo coleganan den medicinanan. Well, dus uno ta e conseho cu bo por duna e pueblo. Dos ta e conseho cu bo por duna e dokternan of e hendenan cu tin cu tuma e decision. Anto e conseho cu ami lo duna ta uno tuma e decisionnan lié. Trempan. Pasobra diferente estudio a mustra ku si bo tarda tin bia un dia so, bo no por kontené e epidemia aki mas. Anto e e loke ku nos ta purba tur kaminda rònt parti di mundu ta sòru pa si bo si si 100.000 hende ta wòrdu infektá, okay, anto bo tin solamente 50 kama den intensive care. Dus ta logis ku ora bo ta riba e pik di bo epidemia, bo bo no por tin mas ku 50 hende. Pasobra si bo tin mas ku 50 hende, bo no por bo no por trata esnan despues di 50. Dus loke ku bo ta purba ta di loke nos ta bisa flatten e epidemia dor di en bes di bo haña 1000 hende den dos siman, bo ta haña 1000 hende den kuater luna. Anto esei ta pone ku bo por deal ku e epidemia. Anto esei ta un konseho pa e hendenan ku tin ku tuma e desishon. Tuma e desishonnan na tempu i por ehemplo mi a komprondé ku e desishon a wòrdu tumá na Kòrsou pa no laga niun avion mas drenta, ta un un desishon Magnífiko. Pasobra Kòrsou ta muchu chikitu i na momento ku bo laga e avionnan keda bini, bo ta haña bo ku hopi hende ta introdusí e vírus. I bo si bo wak na Hulanda, na Brabant por ehemplo, si bo por kompará e vírusnan, bo ta mira ku mayoria di e kasonan ku tin a bini di pafó. Ke men no ta un hende ta tine anto a plam'é den Brabant, no, diferente hende a tres'é. Anto asina ta bira hopi difísil pa bo por bring'é. I tin kin tin bisa tambe dòkter, i no sa te kon leu esei ta realidat, ku na Europa debí ku e e problema di coronavirus ta asina serio ku ya e rekursonan ta ta dado momento ta ta agotá. I ku ta no tin otro rekurso sino di laga hendenan muri numa pa por traha espasio i pa por atendé otronan. Ki di bèrdat tin esei? E ta e ta posibel? E ta E situashon humano? No, e ta humano. Pero e situashon aki ta un situashon ku por ehemplo nos ta mira na algun hospitalnan na Italia. Anto, ta manera mi a bisa awor, ta pasobra nan a tuma e desishonnan muchu lat. Anto na momento ku bo tin un pik di mas o mas hopi hende mes ku bo tin ku interná na bo hospital, pero bo no tin e kamanan, bo no por hasi nada. Ni maske bo ke, bo no por hasi nada. Dus, bo mester sòru pa si ta 100.000 hende ta wòrdu infektá, ya, bo no por hasi muchu ku esei, pero sòru si pa e 100.000 hendenan aki wòrdu infektá dentro di kuater pa sinku luna, no den dos siman. Pasobra e ora ei bo no por deal ku e epidemia i bo ta haña bo e ora ei ta tuma desishon. I e desishonnan ku tin bia ta wòrdu tumá ta ku ya un hende di 80 aña, ya. Mi ta preferá di di trata un unu di 24 ku unu di 80. E no ta humano, pero esei ta e realidat si, esei ta sosodé. I na Kòrsou, por ehèmpel, siman pasá nos ta tin bishita di un barku krusero kaminda a resultá ku ta tin sinku persona infektá. Ta tin hopi opinion pro i kontra. Den un kaso asina, kiko lo mester lo mester hasi pa ta mas mihó? Lo e desishonnan ku ku gobièrnu di Kòrsou huntu ku dòkter Kassenbroek a tuma tabata e mihó desishon? Well, mi no sa ki desishon nan a tuma. Dus. A disidí ku ta pone e barku plat, ke men plat den sentido ku niun hende no ta baha for dje, niun hende no ta subi, ta hasi tèst riba esnan ku ta tin síntomanan sospechoso pa coronavirus i ora ku a detektá ku e par di hendenan nan ta infektá, a laga e barku sali anto sigui su destino. Wel, e parti kaminda ku bo ta bisa un barku a bini hopi hende m'a detektá tres kuater, anto bo no ta laga niun ba. Esei desishon ei ta un desishon korekto. Pasobra na momento ku e ba, e hendenan ki maske ku nan no tin síntoma, nan por mix ku e populashon, anto asina transmití e vírus tòg. Dus, ya, e desishon ku a wòrdu tumá pa no laga niun hende baha e barku tabata e desishon korekto. Awor, si e barku ta tin ku keda Kòrsou, por ehemplo, sinku dia, bo por lag'é keda sinku dia, anto bisa, ya, bo ta keda sinku dia, pero niun hende ta baha. Despues, Awor bo por bisa e barco bai fe trempan, mas trempan, ya, por. Pero eigenlijk bo tin un, un, un responsabilidad ke hendenan ku a test positief. Pasobra si nan bira super malu, ya, bo tin ku trata nan. Um, anto si nan no bira malu, ya, ta, ta, ta mooi meegenomen. Anto ora e, e tempu a pasa ku eigenlijk un kos por pasa, bo ta laga e barco bai. I laga nos bisa na na aeropuerto por ehempel, naturalmente bo ta mira den un hende su cara cu e ta malo, mets cu e ta un hende cu ta tosa y tin sintomanan di di e virus. Kico lo por ta un bon control pa tog limita pasashi di esnan cu ta infecta? Lo mester controla nan temperatura manera ta worde haci na China, keseynan? Ki dokter ta recomenda? Ya, esei ta e úniko kos ku bo pasa, pasobra no tin un sistema, si si tabata tin por ehemplo un blaas test ku hende ta yega bo ta bis'é blaas den a kòke anto bo ta sa ke ta infektá, esei nos mester hasi, pero no tine. Ta nifiká ku e sistema di di mas betrouwbaar pa hasiel ta di wak nan temperatura, pasobra nos sa tambe ku ochenta hende, 80% di hendenan ku bira malu dor di corona ta haña keintura, pero tòg ta keda un 20% ku ta malu ku por pasa tòg sin tin keintura. Dus e kontrolá ku tin keintura por pone si ku bo ta wanta 80 hende pafó, pero 20 por drenta tòg. Na Merka bo por papia di un lockdown kompleto. Na Merka no ta permití avionnan di bin na Merka. Bo por papia di un total lockdown. Nos por permití nos mes di hasi esei na Kòrsou? Bo ta kere? Aunke bo no ta un espesialista riba ekonomia, pero nos por permití nos mes e luho ei? Loke ku nos a mira rònt parti di mundu ta ku na momento ku un pais a disidí di lock on un city òf un provinsi, e implikashonnan ekonómiko ta sumamente grandi. Pero e implikashonnan di salubridat ta hopi mas grandi si bo no hasi. Dus, mi konseho lo ta, ya, lockdown. Basta bo hasié na tempu. Pasobra awor aki loke bo ta mira na Merka, Merka lockdown, pero Merka lockdown sumamente lat. Dus, wat dat betreft, Merka ta den mesun situashon ku, por ehemplo, Italia. Na momento ku nan a disidí ku nan ta sera tur kos, ya tabata lat kaba. Dus si bo ta hasié, bo tin ku hasié trempan. Anto p'esei mi ta aplaudí e e desishon di Kòrsou. E promé kaso, sin ku nos haña mas, sera. Pasobra si e plama bo no por dil mas kuné. Esei ta, esei, nos bisa kon kon bo bin na Kòrsou, di tur òf di diferente banda bo paña bo ku influx di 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 persona, aeropuerto, via di haf, aeropuerto bo por lockdown pero haf, kon bo ta hasi esei? Tin kompanianan di di krusero si ku a disidí ku nan barkunan no ta bini, pero bo tin un fluho di hende ku tòg ta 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 drenta via di via di bo di bo puerto no, di bo di bo bahia. Sí. Ta bon, ami lo wak, mi ke meen di mi mi no mi no mi no konosé e situashon muchu bon, pero loke ku bo tin ku hasi ta sòru pa e hendenan ku drenta djafó, foral si nan a bini di un pais kaminda bo sa ku coronavirus ta un problema, sòru pa nan no mix nan mes ku e populatie. Anto dus mester tuma desishon, bo por bin ku e barku, pero ya e ora e hendenan por sali fe af, por ehemplo. Pa kuantu tempu mas por por spera ku e virus aki, coronavirus, lo ta lo keda ku su reinado osea rònt mundu aki te na momento ku nos tin tòg un un kaminda ku nos ta stabilisá i por dominé? Kuantu tempu mas por spera ku e lo reina? Un pregunta sumamente difícil. Hopi hende ta kere, anto mi tambe ta un di nan, ta kere ku e virus ta bai mas. El a bin, e ta keda. Pasobra e ta wòrdu transmití asina efisiente, eigenlijk mihó ku influenza, mihó ku grip, mi no ta kere ku e ta bai mas. Awor, den e kaso, den e senario ku temperatura ta tin un ròl, ta hunga un ròl den e transmitishon di e virus aki, bo por bisa den zomer e virus e e actividad di e virus ta baha. Pero na momento cu e actividad di e virus baha den noordelijk halfrond, e ta cuminsa den zuidelijk halfrond. Caminda e ta caba awor aki, na Australia, bijvoorbeeld. Anto ta loke cu nos ta mira den den griep. E ta e ta alterna. Dus mi no ta kere cu pa awor aki e virus ta bay. Loke nos por hoop ta cu e cantidad di hendenan cu ta cu ta cu ta haya enfermedad serio ta baha. Pero sero e no ta bira. Y dokter, teniendo cuenta cu ya tin un par di hende cu notablemente a a ta siguiendo nos riba Facebook cu a subi lat, toch mi lo mi haci algun pregunta cu cu mi a haci caba. Ta berdad cu e virus aki tin hopi tempo cu e ta existi, no hopi tempo, recientemente el a worde existi, el a worde descubri, pero e ta un e ta un virus cu ta diferente for e otronan. Kico ta diferencia ke ta for di e otro virusnan di corona? Wel, e diferencia ta sinta di con e proteinanan ta, no? Mi ke men di, si bo kompará e e e e famili coronavirusnan, bo por konsider'é manera hende. Si bo mira un hende, bo sa ku ta un hende, pero e e e diferensha ta ku un ta chines, un ta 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 Caucasian, e otro ta europeano, dus bo ta mira ku nan fenotipo ta otro, pero nan tur ta keda hende. Anto asina ta ku corona tambe. Bo ta mira ku tin algun diferensha entre e virusnan aki, anto e diferensha ta basá riba kon nan proteina ta ta ya kon e ta, kon e proteina ta ta zit eruit. I tambe dòkter a kompartí informashon aki ku nos ku tin indikashon fuerte ku e virus lo ta originá di bestia i dòkter a duna tambe di indikashon for di kua bestia. Por kompartí esei atrobe ku nos? Sí, dus muy probablemente e virus aki a bini for di raton djanochi, vleermuizen. El a infektá un otro bestia, palinguin nos ta kere. Anto den e bestia ei el a kambia di tal sistema ku el a adaptá su mes na hende i ku e por infektá hende di e manera ku e ta hasiendo awoki. I ta bèrdat ku e ku e vírus aki ta resistente pa pa klima trópiko kompará ku teniendo kuenta ku mapa mundial bo ta mira tòg den e partinan ku ta tropikal Notablemente no tin tantu kaso di e virus di coronavirus. Sí, loke nos konosé di otro virusennan ku ta kousa verkoudheid, infekshon di e trakto respiratorio, nos sa ku klima ta hunga un ròl. Ku mayoria di e virusennan aki ta kousa epidemia den momentonan ku ta friu, den winter. Anto na momento ku bira zomer, Bo ta mira ku e aktividat ta ba, e ta baha, e ta bira sero. Ta nifiká ku ménos hende ta wòrdu infektá. Dus bo por konkluí ku e vírus aki e ta un tiki resistente pa klima. Pa, pa, òf no, e no ta resistente, e ta gevoelig. Ya, e ta vulnerable pa temperaturanan haltu. Dòkter, awor ku nos, as we speak, nos a komprendé ku na Hulanda a dekretá un lockdown na Hulanda, ku no ta permití entrada di, ta suponé, bahada di avion, etc. Kiko ta bo opinion riba esei? Well, mi opinion ta ku eigenlijk nan a laat. Mesun kos ku loke ku m'a bisa pa Kòrsou, pa Italia, mas lihé bo hasié, mas mihó. Nan a warda naturalmente pasombra e situashon ekonómiko, e belangennan, e ekonomische belangennan ta grandi. Na momento ku sera e pais kompleto, tambe tin hopi konsekuensia. Pero toch mi ta haña ku nan a hasié un tiki lat. Laga nos spera ku e situashon aki nan no ta bira manera na Italia. Dòkter, un pregunta mas, un último pregunta. E persona ku keda infektá por bira malu atrobe i te na ora e rekuperá, e lo por bira malu atrobe, un persona ku keda infektá? Nos por haña korekshon sobre esei? Si, un hende ku a wòrdu infektá un bia, anto ku a bira bon, no ta wòrdu infektá un di dos bia mas. Pasombra, e hecho ku el a bira bon ta nifiká ku el a traha un defensa. El a traha un sierto di memory, un sierto di geheugen pa e virus aki. Ta nifiká ora e mir'é un di dos bia, e por aktua hopi mas lihé ku e promé bia. E promé bia, el a tarda muchu pa hasié, anto p'esei no ta bira malu. E di dos bia, ya bo tin tur kos paraat kaba, laga nos bisa, bo militarnan ta kla pará ei, na momento ku e drenta, e ta, nan ta bring'é mesora. Dus bo no por bira malu un di dos bia. I dòkter, laga nos bisa, si bo ta pasahero di un avion, bo ta bulando, anto stewardessnan disidí ku ta un bleke di Lysol, anto nan disidí ku ta spuit rònt den avion, esei lo tin efekto? No, no echt. Den avion, naturalmente, e sistema di ventilashon den avion ta un hopi bon. Ta nifiká ku si bo ta sintá na stul number 10, bo no por pega e hendenan ku ta mas ku 1 meter leu fo'i bo. Mas ku 2 meter bo por bisa leu fo'i bo, bo por pega nan. Dus e sistema di ventilashon ta super bon. Bo ta pega esnan ku ta banda di bo. Òf esnan ku bo disidí di bai kana, bai papia kuné, enzovoort. Awor, loke tambe por nota, sigur na kontinente manera China, ku tin hopi kaminda nan ta fumigá, ke men huma yen kaminda, kaminda tin kos di kome òf laga, tur kaminda ta huma. E tipo di akshon, e tipo di medida ei tin efekto? Difísil pa bisa. Ami no ta kere. Esaki ta un di e típikonan, un di e tipo reaksienan di paniek. Nan ta hende nan ta drenta paniek, anto nan ta kuminsá hasi kos aki, pero eigenlijk no tin ningun indikashon manera si bo hasi kos aki pa un virus ku ta wòrdu transmití dor di sangura, bo ta bisa bo ta mata e sanguranan, si bo mata e sangura, bo ta evitá epidemia. Pero no pa e tipo di virusnan aki. Mi ta duda ku e ta tra. Dòkter Martina, finalmente ku bisa hopi, hopi danki ku di a kompartí bo konosementu ku nos i anytime mi ta kere si nos tin mester di bo persona pa por yuda ku den informashon i suministrá informashon na komunidat, nos lo hasi un apelashon riba bo. Ja, siguramente, no, no ta problema. Danki pa e invitashon i mi ta spera ku e informashon tabata ta ku bo por hasi uso di dje. Facebook. Naturalmente, esei tabata nos entrevista ku Dr. Byron Martina, un yu di Kòrsou residensiá na Hulanda, un virólogo na Artemis One Health Research Institute na Delft, kende a la bes ta kofundadó di un instituto similar aki na Kòrsou. Un danki tambe na nos siguidónan i keda pendiente pa mas entrevista i notisianan ekstraordinario. Mi nòmber ta Anthony Pieter, reportero na Extra. Danki.